En la clase de hoy vamos a aclarar algunos conceptos y vamos a profundizar en las causas, ¿sí? Hablando un poquito más de la genética y toda la parte química, ¿sí? Y de neurotransmisores. La idea es que se entienda, va a ser simple, simplemente para que lo puedan entender, ¿sí? No me voy a explayar en la física, química, pero sí tratar de que se entienda, sí, que se lleven un concepto de qué es lo que está pasando adentro nuestro cuando estamos bruxando. Bien, primero tenemos que recordar que el bruxismo es un síntoma, ¿sí? No es una enfermedad, sino que es un síntoma. Y como síntoma quiere decir que está sucediendo por alguna razón, ¿sí? Habíamos hablado como causas frecuentes, el estrés, ¿sí? Como el gran causante, ¿sí? Pero también apneas de sueño, reflujo gastroesofágico y así varias posibilidades que incluso se pueden juntar y potenciar. Ahora, hace no tanto, se hicieron trabajos, estudios científicos más enfocados en niños, pero bueno, la genética en el adulto después termina siendo la misma, con lo cual lo podemos trasladar. Y se vio que hay algunos genes, ¿sí?, que predisponen, ¿sí?, cuando se manifiestan, predisponen a tener bruxismo, ¿sí? Son algunos, se llaman polimorfismos epigenéticos. ¿Y qué quiere decir esto? Que en realidad están, ¿sí?, como un montón de enfermedades y un montón de características del ser humano, están ahí el gen, pero depende mucho del ambiente que se manifieste y también depende mucho del ambiente de que eso vuelva y se silencie, ¿sí? Entonces, esa es una buena noticia. Pero sí es cierto que se encontraron algunos genes que están relacionados con una predisposición mayor para generar bruxismo. ¿Y por qué? Porque estos genes generan un desbalance entre la dopamina y la serotonina, que son dos neurotransmisores muy importantes para el sistema nervioso central y el sistema nervioso autónomo. Hoy tengo machete porque no me quiero olvidar de nada, ¿sí? Vamos a hablar un poquito de cada una para que se entienda. A ver de qué hacen, ¿sí?, estos dos neurotransmisores y por qué nos estarían generando bruxismo. Bien, la dopamina está más relacionada con la motivación, con el placer a corto plazo, el inmediato, ¿sí? Tiene que ver también con el sistema de recompensas. Bueno, tiene esto que ver con ese estímulo y obtengo una recompensa, pero como más inmediata, ¿sí? Entonces es la que tiene más que ver con, por ejemplo, las adicciones, eso de que necesito para generar esa recompensa, ese placer que me genera, pero es corto plazo. Entonces, después vamos a ver cómo uno necesita más, ¿sí?, para seguir sosteniendo esa respuesta en el cuerpo. Por otro lado, la serotonina tiene que ver con el placer, pero con el placer equilibrado, con el equilibrio emocional, con el bienestar, con la calidad de sueño, ¿sí? Es un placer, es un neurotransmisor. En cambio, la serotonina está más relacionada con el placer y con la felicidad, podríamos llegar a decir, pero más a largo plazo, ¿sí? Tiene que ver con un equilibrio emocional, tiene que ver con una regulación del sueño, tiene que ver con procesos que hacen que nos sentamos bien, pero sin esa respuesta inmediata, sino que nos mantiene, ¿sí? Es como un neurotransmisor bueno, ¿sí? En realidad, a ver, los dos son necesarios,
para diferentes cuestiones, ¿sí? De la vida, situaciones, motivación. Bueno, hay un montón de juegos entre estos dos neurotransmisores. Siempre, como todo, es el equilibrio que haya entre ellos, ¿sí? A ver que no me olvide nada. Tiene que ver también con el apetito, la serotonina y con la estabilidad justamente de nuestro ánimo. La serotonina también está relacionada con la melatonina. La melatonina es aquella hormona o neurotransmisor que nos ayuda a dormir. ¿Por qué? En realidad es la serotonina que se convierte en melatonina. Entonces ahí es por eso es que está relacionada con el tema del sueño, ¿sí? Ambos tienen que ver con el control de movimientos espontáneos del cuerpo y con la coordinación de los mismos, ¿sí? Por ejemplo, en la enfermedad de Parkinson, justamente estos temblores y esta rigidez de los músculos que uno encuentra tiene que ver con una deficiencia de dopamina, ¿sí? Entonces, ahí tenemos un estabilizador, ¿sí? De la motricidad. Y la serotonina, bueno, trabajan también en conjunto para que ese tono muscular, ¿sí? Sea equilibrado y haya, digamos, los movimientos espontáneos estén también equilibrados, que no estemos por la vida haciendo movimientos sin sentido, ¿sí? De ahí a las enfermedades, pero digamos hay una gran gama de intermedios. Entonces vemos que la dopamina y la serotonina están muy relacionadas con la modulación y con el control de movimientos que son más de tipo involuntarios. Bien, hablamos de los factores del ambiente como estímulos que despiertan, ¿sí? Estas predisposiciones genéticas, que en realidad no solo se despiertan estos genes, o sea, es lo que se ha comprobado, pero en personas que no tienen estos genes, ¿sí? También se puede generar, ¿sí? Porque el equilibrio entre la dopamina y la serotonina, o el desequilibrio, nos puede pasar a todos. Pero quienes tienen estos genes tienen una mayor predisposición, ¿sí? No sé si se entendió. A todos nos puede pasar, pero los que tienen estos factores genéticos están más susceptibles, ¿sí? Pero no quiere decir de que, no, yo no tengo estos genes, entonces a mí no me va a pasar. No, no es tan así. Bien, entonces, factores ambientales, ¿qué es el factor ambiental? Significa lo que hacemos, significa lo que comemos, significa en dónde vivimos, significa con quién nos relacionamos, ¿sí? Tiene que ver con nuestro ambiente en el cual vivimos. Y aquí vienen dos grandes enemigos de esta época, que son las pantallas y el consumo de azúcar refinado. Estos dos estímulos, cuando son mucho estímulo, ¿sí? Mucha pantalla, mucho azúcar, y también se está viendo con, en general, alimentos ultraprocesados, genera un desbalance entre dopamina, serotonina, ¿sí? Y ahí empieza el problema. ¿Por qué? Las pantallas, por ejemplo, y el azúcar generan mucha dopamina. ¿Por qué? Porque es el placer inmediato, ¿sí? Entonces por eso nos quedamos horas y horas, o los chicos están tan enviciados, ¿sí? Con las pantallas, los juegos, el celular, uno con las series, o comiendo mucho azúcar procesado, ¿sí? Dulces, galletitas, todas esas cosas. ¿Por qué? Porque nos da placer, químicamente nos da placer, pero es un placer que dura poquito, entonces queremos más, ¿sí? Y aquí, hablando de pantallas y de azúcar, pero también podemos hablar de adicciones. La adicción es esto, necesito dopamina ya, quiero ya, ¿sí? Entonces,
sigo con las pantallas, sigo con el azúcar, sigo generando dopamina y sigo, ¿sí?, con esto de necesito el placer ya. Ahí ya se genera el desbalance entre dopamina y serotonina, porque en realidad va a haber una respuesta de la serotonina, del cortisol y de muchos otros factores neuroquímicos para tratar de balancear, pero la dopamina suele ganar bastante. Bien. Por otro lado, la luz, ¿sí?, de las pantallas, los estímulos visuales generan que la serotonina no pueda convertirse correctamente en melatonina, ¿sí? Necesitamos la oscuridad para que nuestro cerebro entienda de que hay que ir a dormir. Entonces, por eso estas recomendaciones de tratar de no irse a dormir con la tele, de no irse a dormir con el celular, ¿sí?, porque a largo plazo empieza a generar cambios en personas mayor o en menor medida, ¿sí?, depende de la susceptibilidad que tenga cada uno, ¿sí? Entonces ahí también vemos cómo la serotonina se altera. ¿Y qué pasa? Cuando se altera la serotonina, cuando además tenemos hábitos de vida estresantes, ¿sí?, que nos mantienen tristes, que nos mantienen enojados, que no nos ayudan a mantener un equilibrio, una reparación, dormimos mal, empiezan a desencadenarse otros sistemas de alarma, de alerta, ¿sí?, entre ellos el cortisol, o sea, el estrés, que ya sé, el cortisol me genera esto, y esto se intenta solucionar con más cortisol, ¿sí?, un quilombo. ¿Qué pasa? Cuando los estímulos estresantes son cortos, todo este sistema es súper necesario porque es lo que nos va a regular, lo que nos va a permitir sobrepasar esa situación y después volver. Ahora, cuando mantenemos estos estímulos estresantes todos los días o son estímulos muy fuertes, esa capacidad, ¿sí?, ese sistema de regulación ya no tiene la capacidad suficiente como para regular nuestro sistema, ¿sí? Entonces ahí es cuando empieza el desequilibrio real, ¿sí?, con respecto a todo lo que es el cortisol y las hormonas del estrés, y que van a también generar, ahora vamos a ver el tema del bruxismo. Bien. Entonces, ¿qué tenemos? Por un lado, equilibrio dopamina-serotonina alterados, ¿sí? Ya esto nos va a llevar a un desequilibrio emocional, ¿sí?, a un desequilibrio mental, porque justamente son los que tienen que estar ahí regulándose uno con el otro y no está, ya se rompió ese equilibrio. Entonces, no solo a nivel emocional, sino que también hablamos que estaba relacionado con el control de los movimientos involuntarios. Y el bruxismo, más el nocturno, ¿sí?, va a tener que ver con el desequilibrio justamente de la dopamina y de la serotonina, pero más que nada de la dopamina, ¿sí?, porque se escapa este mecanismo de control y uno empieza a apretar, empieza a mover, son todos movimientos involuntarios, uno está dormido, no lo estamos haciendo adrede, no estamos conscientes de lo que estamos haciendo. Entonces también neurológicamente ahí ya tenemos un activador, que es bien químico. También tiene que ver con el bruxismo diurno, sí, porque todo lo que es dopamina, serotonina nos va a estar dando un equilibrio o no emocional, y con ello ya vamos a tener los desencadenantes del estrés y por ende también ya sabemos que eso nos genera bruxismo. Bien, vamos a seguir. Entonces, sumado a que uno ya viene con estrés, pantallas, azúcar, todo esto
¿sí? Todos estos sistemas de alarma, tratando de compensar. Por otro lado, mi vida es caos, estrés, angustia, lo que fuera. Cortisol, mucho cortisol, ¿sí? Que está tratando de prepararnos para luchar, para huir, para sobrevivir. E insistimos, si es algo corto, es necesario y no genera supervivencia. Pero si esto se cronifica, ahí empiezan los problemas, ¿sí? Y una de las causas principales del bruxismo sabemos que es el estrés, ¿sí? Esto es el estrés, la neuroquímica del estrés. No es, ay, sí, estoy estresado. No, el estrés genera cambios reales en el cuerpo, ¿sí? Y ahora les voy a leer qué cambios, para que tengan en cuenta, ¿sí? Cómo altera el estrés a nuestro cuerpo. Y de hecho se llama carga alostática, ¿sí? Y de hecho estos parámetros se pueden utilizar justamente para saber si esa carga alostática es muy alta o no. Presión arterial sistólica, presión arterial diastólica, relación entre cintura y cadera. ¿Por qué? Por el tema de la obesidad, ¿sí? Todo lo que es obesidad está muy relacionado con el cortisol y con el sistema de serotonina, dopamina, ¿sí? La serotonina también está implicada en la regulación del apetito. Y el colesterol alto genera ciertos acúmulos de grasa en determinadas partes del cuerpo que también nos dan esos parámetros. Y bueno, luego en sangre, colesterol total, nivel de hemoglobina glicosilada, nivel urinario de cortisol, nivel urinario de adrenalina, nivel de colesterol HDL, que es el bueno, ¿sí? Digamos, y algunas otras hormonas que también están implicadas. Entonces, a nivel laboratorio también podemos medir cuánto estrés hay, ¿sí? No sé si, o sea, no es que uno tiene que ir a hacerse el análisis de sangre a ver qué sale, ay, sí estoy estresado. Eso ya cuando tenemos muchos síntomas orgánicos, ¿sí? Variaciones digestivas, variaciones en la presión, variaciones metabólicas. O sea, ya cuando ese estrés empezó a dejar marcas y empezó a generar fallas en el organismo. Si no, con la clínica ya sabemos que estamos hablando de esto y lo que hay que hacer es ponerse en marcha para mejorar. Bien, y en definitiva, lo más importante es ¿qué hacemos con todo esto? Bueno, primero justamente tratar de ir a los profesionales de la salud correspondiente para limpiar todo tipo de posibilidades orgánicas, ¿sí? Para ver cómo está mi corazón, para ver cómo está mi metabolismo, para ver cómo está mi digestión, para el otorrino que hablábamos con el tema del bruxismo, es decir, bueno, primero ver que no haya nada en los oídos, que esté todo bien, siempre ir sacando las posibilidades orgánicas, ¿sí? Es responsabilidad de cada uno, ¿sí? Realmente tomarse el trabajo de decir, bueno, me está pasando esto, primero descartemos cuestiones que pueden tener complicaciones reales, no, esto también puede tener complicaciones reales, pero pueden tener complicaciones orgánicas, ¿sí? Importantes. Siempre hay que ir al médico y hacer una buena evaluación. Bien, siempre buscar la patología de base. ¿Quiere decir que tenemos que ir a un genetista? No, ¿sí? Esto de saber que hay genes es para saberlo y es para saber y entender que, por ejemplo, y está muy relacionado en los niños con todo lo que es el trastorno de hiperactividad y todo lo que son los espectros autistas, también están relacionados con estos genes que desbalancean dopamina, serotonina. Y se está estudiando un montón también, ¿sí? Bien. ¿Cómo podemos mejorar esto? Bueno, una vez que vemos que las causas y las patologías están bajo control, tenemos que bajar el estrés primero, tenemos que normalizar nuestro equilibrio dopamina-serotonina y este equilibrio es responsabilidad de cada uno de ustedes, ¿sí? No hay pastillita mágica, podemos
alternar con algunas cosas, pero no hay pastilla mágica. Lo que hay que hacer es cambiar hábitos, ¿sí? Para todo lo que es el estrés y el bruxismo relacionado con el estrés, justamente el programa de ejercicios de la guía de autotratamiento que estoy ofreciendo, allí encuentran todo lo que necesitan, ¿sí? Para mejorar y gestionar el estrés. Y no solo es aprender a gestionarlo, sino que hay un plan específico que dura en principio 8 semanas y es para que genere un cambio real de patrones en el sistema nervioso central. Porque lo que necesitamos es eso, ¿sí? No es que, bueno, un día estoy estresada, hago los ejercicios, listo, ya está. No, para cambiar ese patrón neuroquímico de dopamina, serotonina y de cortisol, necesitamos al menos primero 8 semanas de continuidad para generar un cambio real, ¿sí? En nuestros patrones neuroquímicos, ¿sí? Entonces, por eso les ofrezco este hermoso curso, ¿sí? Para que lo hagan en casa, ¿sí? Simple, con rutinas cortas, pero que van a estar apuntando a eso. Además, van a tener toda la parte biomecánica, ¿sí? Todo lo que es el tratamiento de los síntomas, porque yo soy, mi profesión me hace ir siempre a buscar la causa y tratar de cambiar esa causa. Pero los síntomas también los tenemos que ir tratando porque son los que están molestando tanto a los pacientes, a cada uno de nosotros. Entonces, también con todas las técnicas que estuvimos aprendiendo y unas cuantas más, todo lo que son los masajes, las maniobras, todo lo que es biomecánico con respecto a las cervicales e incluso al resto del cuerpo. Entonces es un programa muy completo, así que va a estar trabajando sobre las causas y sobre los síntomas. Todo en rutinas cortas para hacer desde casa. Y por otro lado, lo que es muy importante es el cambio de hábito en casa, ¿sí? Higiene de sueño. ¿Qué implica la higiene de sueño? Tratar de cortar las pantallas al menos 1 hora antes de irse a dormir, tratar de tener un ambiente oscuro, ¿sí? Tratar de no engancharse tanto con estímulos luminosos fuertes, en los chicos la tele, los dibujitos, en uno mismo las series, las pantallas, lo que fuera. Y por otro lado todo lo que es la alimentación, ¿sí? Tratar de reducir o disminuir o sacar el azúcar refinado, los alimentos ultraprocesados, ¿sí? Todo lo que uno pueda hacer en el día a día va a hacer que nuestros sistemas se empiecen a regularizar nuevamente y empezamos a bajar, en este caso, nuestro síntoma de bruxismo, que no es solo el bruxismo lo que van a mejorar, sí van a mejorar un montón de otras cosas. El estado de ánimo, la energía que tengan el día a día, los dolores crónicos, la circulación, la digestión, en fin, un montón de beneficios. Pero requiere del hábito, ¿sí? De la continuidad, de pequeños cambios día a día. Pero la gran responsabilidad la tiene cada uno en casa, más allá que podamos mejorar, por ejemplo, con acupuntura, espectacular, pero solo la acupuntura sin lo de casa tiene un efecto ahí medio como que te estimulo, pero después vuelvo a lo mismo porque no estoy haciendo nada en casa. Lo mismo la osteopatía, ¿sí? Lo mismo hacer terapia, si uno va a terapia pero después no cambia nada, ¿sí? Lo mismo hacer un plan alimenticio con una nutricionista, o sea, no es solo cuando me siento mal hago una dieta, y no, es cambios de hábito, ¿sí? Eso va a ser lo que realmente cambien la vida de cada uno de nosotros para mejor. Espero que les haya servido la información, que se haya entendido, ¿sí? Para entender qué es lo que nos está pasando neurológicamente, ¿sí? Químicamente, y que no queden esto de las palabras del estrés, bueno, el estrés. No, hay algo químico, hay algo orgánico que está sucediendo adentro nuestro, ¿sí? Y lo importante es que lo podemos modificar.